poroʻi o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i te ʻāruʻi, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa riro ʻoia ei tahua haʻaputuraʻa moni i aurahihia ra i te fenua nei, ʻoia hoʻi ʻo D-Block, tōna ra taʻa-ʻē-raʻa i te mau fare moni mātauhia, maoti rā, eʻita ʻo D-Block e hōroʻa nei i te tārahu, e ʻaita atoʻa e vāhi ʻohiparaʻa. E aha mau nā te mauihaʻa ʻāpī, nehenehe ānei e tiʻaturi, pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa. I Raʻiātea, ʻua faʻahanahanahia te 135raʻa o te matahiti nō te tae mātāmuaraʻa mai te mau mitionare i te fenua nei. ʻŌroʻa ʻo tā te faʻaroʻo ʻAtevenite i haʻamaitaʻi nā roto i te mau hīmene. Ananahi, e iritihia ai te matavaʻa tō te henua e nānā i te fenua nō Uahuka. ʻUa tae atu te mau pupu ʻo tei utahia nā niʻa i te pahi Tahiti Nui, inanahi nei, tā tātou ia e fānaʻo mai i roto noa mā te meiti. E nō tā tātou ʻapi tūʻaro, e hiʻo mai tātou i te pūʻohuraʻa o te mau haʻutiraʻa tuʻeraʻa pōpō i tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, te upoʻotiʻaraʻa o Venus i niʻa i te pupu nō Dragon, tei te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻōmuaraʻa hōmā teie ia parau nā tātou, ʻua iriti te mākete nō Faʻaʻā i tōna ʻūputa nō te taime mātāmua roa i teie tāpati nei i te ʻōtuʻe nō ʻAutuāraia. Nō te ua rā i topa i teie pae poʻipoʻi nei, ʻaita e rahi te taʻata, te feiā hoʻo e te feiā faʻaʻiteʻite. ʻŌpuaraʻa hoʻi teie ʻo tei tiaʻi maorohia, ʻa piti matahiti teie nei tei faʻaineineraʻahia. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Sam Teinaʻore. Hora 7 teie poʻipoʻi nei, tē tae maru nei te feiā rimaʻī i ʻAutuāraia nō te faʻaʻiteʻite i tā rātou mau taoʻa, rātou anaʻe i tae mai teie poʻipoʻi, tae noa atu i te mau mero nō te tāʻatiraʻa Marutaha Nui i faʻaineine i teie mātete mātāmua roa nō te ʻoire nō Faʻaʻā, noa atu i faʻaara maorohia te huiraʻatira nō Faʻaʻā mai roto mai te rāveʻa o te natirara, ʻaita i tae mai teie poʻipoʻi nō te ua atoʻa paha, e faʻaitoito noa te tāʻatiraʻa nō te faʻatupu i te mākete nō Faʻaʻā. Tāpeʻa hoʻi mātou terā faʻanahoraʻa tā mātou nō terā tāpati mua mai, e muri hoʻi ā, nō te mea tei ʻite roa paʻi mātou te mau taʻata i niʻa i te porōmu, hoʻo rā tā rātou mau māʻa, e te tope e mea tanotano terā vāhi nō te hoʻoraʻa māʻa, e teie nei tē vai ra paʻi terā faʻanahoraʻa tā mātou i rave, te mea faʻanaho mai paʻi te tahi vāhi nā rātou, nō te hoʻo paʻi tā rātou mau māʻa, e terā ia tā mātou e raveraʻa teie mahana. ʻAita i tae mai, nō terā ia e ua, ʻaita e peʻapeʻa, tē vai ra te tahi mau mahana atoʻa mua mai, terā ia terā mau tāpati mua mai, fānaʻo faʻahou mai mātou e mātete nō Faʻaʻā. Terā rā, e feruriraʻa ʻē atu tō te feiā e hoʻo i te māʻa i te pae porōmu, nō rātou eʻita teie vāhi e nohonoho maitaʻi i te pae o te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, e eʻita atoʻa te taʻata e ʻite maitaʻi. E faʻaroʻo au teie nā parau e piti toru matahiti teie nei, e ʻaita rā e ʻōpua i oti pae haʻamata mai atu ra. Pēnei, te paha matahiti mua e riro, e oti mai te ʻōpuaraʻa. E nō te vāhi nō te haere i ʻō, e tītae atu, mea ua pae nā māua haʻa nō i nei, ʻo mātou paʻi tā māua mau parau mea kilo haere noa mai i tā māua pipiri e teie i ʻō nei. Noa atu te reira, e tāmau noa te tāʻatiraʻa Marutaha Nui i te faʻanahoraʻa i te mākete nō Faʻaʻā i ʻAutuāraia, ʻia haʻamātauhia te feiā hoʻo e te feiā faʻaʻiteʻite i te fānaʻo i te hōʻē vāhi āteatea mai te hora 4 i te poʻipoʻi tae atu i te avatea i te mau tāpati atoʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua riro ʻoia ei rāveʻa ʻaufauraʻa ʻo tei ʻūʻana i tō tātou nei fenua nei, ʻoia hoʻi ʻo D-Block, mai te hōʻē fare moni rā te huru e haʻaputu teie taiete i tā ʻoutou moni, e naʻinaʻi atoʻa i te tāreta ʻaufauraʻa, te taʻa-ʻē-noa-raʻa rā, ʻaita tāna e vāhi fāriʻiraʻa i te taʻata, e mea nā niʻa i te natirara tōna faʻaʻohiparaʻa, terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atoahiva. Mai tōna taeraʻa mai i te fenua nei i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e mea rahi te mau taʻata ʻo tei tītau i teie nei fare moni i niʻa i te natirara, ʻoia hoʻi ʻo D-Block. Mai te mea rā ē, nō te mau fare moni mātauhia o te mau rāveʻa ʻohipa, e tiaʻau i tā ʻoutou nei moni, ʻāreʻa, nā roto i teie rāveʻa parauhia fare moni on-chain, nā ʻoe iho e tiaʻau i tā ʻoe moni. Au final, les gens, ils veulent faire quoi ? Ils veulent... Te uiraʻa i te pae hopeʻa, e aha tā te taʻata e hinaʻaro, te faʻaʻohiparaʻa ʻōhie noa i tāna moni e ʻia rahi atoʻa tāna faufaʻa. Nā tautoʻoraʻa e piti o tā mātou i tāpeʻa mai nō te paʻepaʻe i teie nei faʻanahoraʻa. E mea pāutuutu mātou i niʻa i te parau nō te faʻahoturaʻa i te moni. ʻUa roaʻa ia mātou i te rāveʻa nō te faʻaʻōhie roa atu i te faʻaʻahuraʻa moni. ʻIa taomi noa atu i niʻa i te pitopito, e ʻāpī mai ʻoe i niʻa i tā ʻoe moni i tuʻu i niʻa ia D-Block. Pacifique commence à me rapporter de l'argent, quoi. Te fānaʻoraʻa i te moni crypto, te ʻaufauraʻa ʻāfaro roa i te fare toa, ʻaore ia te haʻihaʻi o te tute, te tumu mātāmua ʻa māʻiti ai te taʻata ia D-Block. Teie nei rā, ʻaita teie mauihaʻa e hōroʻa i te tārahu, e ʻaita atoʻa e vāhi ʻohiparaʻa. L'agrément qui lui a été Te parau mana o tāna e fānaʻo nei, e parau faʻatiʻa ia nō te raveraʻa i te tahi mau tāpura ʻohipa e auhia e te mau fare moni i te rave. E ʻere rā i te taʻatoʻaraʻa, tāna noa e nehenehe e rave, ʻoia hoʻi, te ʻiritiraʻa i te hōʻē ʻāfata vairaʻa moni. Nā reira atoʻa i te neneʻiraʻa i te hōʻē tāreta ʻaufauraʻa. ʻŌpani ʻetaʻeta roa hia ʻo D-Block i te hōroʻa i te ʻaitarahuraʻa. L'autorisation de faire des prêts. I te mea hoʻi ē, tē pātoʻi nei te tahi mau fare toa i te mau tāreta D-Block, ʻo tē mau nei i te tāpaʻo Visa, nō te rahiraʻa o te mau taiete, ʻaita e haʻapeʻapeʻaraʻa. ʻAita vau e taoʻa rahi roa, tāʻu noa e ani, e aha te tāreta ʻaufauraʻa, e tāreta nō te fenua nei, e Amex ānei, ʻaore ia e Visa. Surtout les ʻO te mau tamariʻi hoʻi rā ʻo tē faʻaʻohipa nei ia D-Block, ʻua ʻore roa ʻo Revolut, nā D-Block i mono iāna. Te tahi taime, ʻaita i moni i niʻa i te tāreta ʻaufauraʻa, e niuniu ia te tamariʻi i te metua nō te faʻaʻī i te moni i niʻa i te tāreta. I au te faʻatere nō D-Block, 40% mau taʻata nō Pātitifā ʻo tē faʻaʻohipa nei i teie mauihaʻa. Te tohuraʻa nō te matahiti 2026, e anaʻehia e 100% rahiraʻa taʻata i niʻa ia D-Block. Haere roa tātou i teie nei homa i Raʻiātea, inaha ʻua faʻahanahana te mau mero nō te ʻĒtārētia a te Venite i te 135raʻa o te matahiti te tae mātāmuaraʻa mai te mau mitionare i te fenua nei. Mai te matahiti 1890, e tae mai ai teie mahana, ʻua nuʻu te ʻĒtārētia e tē ʻoaʻoa nei te mau mero e te faʻatereraʻa. Jessica Doucet. Ei mahana taʻa ʻē teie nō te mau mero o te ʻĒtārētia Mahana Hitu, niuhia i niʻa i te pure e te haʻamanaʻoraʻa i nā matahiti 135 o te taeraʻa mai i te ʻĒtārētia i Pōrīnetia, ei haʻamaitaʻiraʻa pae vārua nō teie mau tāvini a te Atua. Tā mātou e hinaʻaro ʻia nehenehe ʻia hoʻi roa tātou i muri, nō te hiʻoraʻa mai te mau faʻanahoraʻa i tupu mai te mahana mātāmua i taʻahia i tō rātou ʻāvae i ʻō nei i Tahiti nei, e tae roa mai i teie mahana, e te hiʻoraʻa ia mātou ē, e aha te mau ʻohipa o tei tupu maitaʻi, e aha te mau faʻanahoraʻa o tei tāfifi riʻi, e te mea ia o tā mātou hinaʻaro ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai teie faʻanahoraʻa e ʻere nā te taʻata. I te roaraʻa o teie mahana ʻua faʻaineinehia te mau hīmene e ʻīrava, e tae mai atoʻa ra nō te feruri hōhonu i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa a te ʻĒtārētia, mai te faʻaineineraʻa i te hoʻi faʻahouraʻa mai te Metia. E pupu taʻata mātou o tei ineine, o tei māramarama, te parau nō teie nei hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu, e au te mau tariʻa atoʻa ʻia faʻaroʻo, e mai te peu ʻua hinaʻaro rātou ʻia ineine, te reira te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tumu parau faufaʻa roa, e ʻāpeʻehia e te mau mero o nā poro e hā nō Raromataʻi tei tāpapa mai i teie rururaʻa. Tāfifiraʻa roto te oraraʻa, e ora nei tātou, ʻōrua te mahana, ā? Teie nei, ʻimi nei rā vau i te parau a te Atua, ā? Tei roto rā ē, tei roto paʻi iāna te mau tātararaʻa, e roaʻa paʻi iāʻu e, nā e parau nei, mau rāveʻa, ā? E tauturu iāʻu, tō te oraraʻa. Mahana atoʻa teie nō te faʻaʻāpī i te mau fafauraʻa e ʻāmui nei i teie mau taʻata faʻaroʻo, tei tiʻaturi nei i niʻa i te nuʻuraʻa o te ʻĒtārētia i teie mau tau i mua nei. E mai Raʻiātea, haere roa tātou i te mau pae henua ʻEnana mā, ʻua tae atu te mau ʻāmuitahiraʻa nō terā e terā motu, te ʻori atu nō te matavaʻa o te fāriʻihia i teie matahiti e te fenua nō Uahuka. ʻO Tahuata e ʻo Fatuhiva tei tāpae mātāmua roa i te pae avatea inanahi nei, ʻua raʻe roa i te 700 feiā tei tere atu nō te ʻori i teie matavaʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato e ʻo Hoanui Atuahiva. I te fare pure nō Vaipaʻeʻe te ʻāmuitahiraʻa nō Tahuata e noho ai nō teie matavaʻa. Taiʻohia 120 tiʻahapa taʻata. I te pae o te faʻanahoraʻa i Ua Huka, ʻua ineine ʻē na rātou nō te fāriʻi maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāmuitahiraʻa. E, mea maitaʻi, tō fārerei mātou, e pura hoa terā, e fētiʻi nō mātou. Terā te taʻata haʻapaʻo te māʻa, ʻo Teatu Siliana, nāna e tunu te māʻa, nā mātou i parauparau terā te māʻa nō teie mahana. Ananahi mea pupu tunu māʻa, mea ʻē. Hiʻo, ʻua rahi te taʻata, e, mea rahi te taʻata e tae mai. I te uāhu ʻāpī i iritihia teie hopeʻa matahiti, tē tae marū nei tō Tahuata e tō Fatuhiva. Nau motu ātea roa aʻe. Teie nei e katuapū ia ʻati nei. ʻUa putu tahi mai tō Tūpehenui Poutu, nō te mea ʻāpū ia mātou Poutu, mea koe koe. E hia tau ʻai teie nei tō mātou haʻamataʻi i te haʻapiʻipiʻi tā mātou koʻina. ʻO nehenehe hoʻi tā mātou mai maʻimaʻi nei, ʻia koʻina mātou i mua o teie nei tā Poutu. Teie nei, teie nei hoʻi mātou mā te ʻāʻā, ka ʻite atu ia ʻoutou, teie nei, ʻaita ʻo te pēpē te tō, i mea mā te ʻāʻā, ka ʻite ia te mea te pāhi, tō mātou manu, manu pāʻioʻio. ʻUa mātau te taʻata i te mau matavaʻa atoʻa e fāriʻi i tā rātou mau taeaʻe, e ʻohipa faufaʻa teie nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou. ʻUa au ia haere anaʻe au i te matavaʻa, e ʻite au tō te sepe, e nā tīhe, haʻamata au te ʻī, e haʻamata tau nana i te ʻī, ʻī te pāʻioʻio. Teie nei, teie nei, e apu ia na, e koakoa te mākau, e koakoa te mākau, ʻia iho anaʻe ʻoe, e kiʻi anaʻe ʻoe, tō e vaevae teie nei henu. Tā mātou hana i hana i Kapo nei, ʻua haʻameiʻi, hana ia mātou te tahi haʻameiʻi, mea haʻamoʻu, haʻamoʻu tau pāʻioʻio, teie haere mai anaʻe i nei, e karahu tā tātou koʻina matavaʻa. Pō, te piti tau poti te mai nā, e mave na tū mātou ia ʻoutou, mave na tū mātou ia ʻoutou. Mea tā mātou i hana i Kapo nei, hana nei, ʻaita hana ia nei, haʻameiʻi ia e mātou. Ananahi e iriti ai te koʻina matavaʻa mā te hōʻē pureraʻa ʻāmui i te hora 8 i te poʻipoʻi. I muri, e faʻaineine hope roa te mau pupu i tā rātou mau ʻori e hīmene. Huma, iriti tātou i teie nei i tā tātou ʻapi tūʻaro. E ʻōmua tātou nā roto ia i te parau nō te vaʻa, i te fare vaʻa nō Pīraʻe, ʻua iriti te pupu hoe nō ʻIhilani i tōna ʻūputa nō te fāriʻi i te mau vahine e hinaʻaro ra e rave i teie tūʻaro. Toru hepetoma teie fārereiraʻa i te faʻaineineraʻahia, e ʻua manuia, inaha, 42 vahine tei tāpapa atu, e te rahiraʻa, e mau vahine e ʻātahi ra ʻa hoe ai i te vaʻa. ʻUa fārereihia atu rātou e tō mātou nā papa veʻa ʻo Oriano Tefau, Désiré Teivao, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. Après le voilier jaune, on cadence jusqu'à la passe de Arue. On se cale sur le fahoro et sur le taré sexy et sensuel du capitaine. E ono vaʻa ono tei faʻaineinehia, e 100 i niʻa i te 100 mau vahine anaʻe. ʻUa iriti te pupu ʻIhilani i tōna ʻūputa, toru hepetoma nō te fāriʻi i te mau vahine hinaʻaro ra e rave i te tūʻaro. Faʻanahoraʻa o te manuia maitaʻi, inaha rahi te vahine o tei tāpapa atu. On est complètement abasourdi par l'adhésion des femmes, puisqu'on se retrouve avec Māuruuru rahi tō mātou, inaha ʻua rahi aʻe te vahine hoe i te vaʻa. Nā terā noa i faʻaʻite mai, tē vai ra te ʻanaʻanatae i roto i te mau vahine. ʻAita rā rātou e taʻa ē nāhea ʻia tomo i roto i te hōʻē pupu. E tē piʻi ra vau i te mau pupu hoe vahine, ʻia rave atu ai teie faʻanahoraʻa. Auprès du vaʻa féminin a fait la même démarche. Hou ā paʻi mai i niʻa i te vaʻa, ravehia te hōʻē taime nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou, tārē, tauiraʻa, faʻatano i te toparaʻa hoe, e tē vai atu ra. Tuhaʻa ʻohipa teie haʻapaʻohia mai e te peretiteni iho, nō te hōroʻa i te pūai, te ʻanaʻanatae i roto i te mau vahine hoe, inaha te rahiraʻa ʻātahi ra ʻa hoe ai te vaʻa. Nā te hōʻē hoa ʻohipa i tūraʻi iāʻu e haere mai, nā ʻō mai nei ʻōna ē, te pupu ʻIhilani, e pupu maitaʻi roa. E terā iho ā. Je trouve ça génial, le vaʻa, c'est Mea au roa nāʻu te vaʻa e te tūʻaro i niʻa i te miti, haere marū noa. ʻUa rave aʻe na vau te tūʻaro i teie mahana, i pīhaʻi iho i te mau vahine, hau roa atu i roto i te pupu ʻIhilani, tei tū i te roʻo, e mea faʻahiahia roa. Ils sont connus, donc c'est génial. I teie taime, te tuhaʻa a te vahine faʻaineine, ʻoia hoʻi te ʻāpeʻe pāpūraʻa ia i teie mau vahine ʻāpī, e te faʻaitoitoraʻa ia rātou e faʻaō i roto i te mau tataʻuraʻa. Là, on a beaucoup de femmes, en fait, qui commencent ou qui découvrent le vaʻa, donc Mea rahi roa te vahine e ʻa tahi rā hoe ai i te vaʻa. Tītauhia e ʻāpeʻe ia rātou e faʻaineine atoʻa nō te tahi mau tataʻuraʻa naʻinaʻi noa mai te heiva. E tē vai ra ʻo Eloha tei faʻaoti e ʻāpeʻe atoʻa i te mau vahine, nō te paʻepaʻe i te pupu vahine, e hōroʻa atoʻa i te hiaʻai ia rātou e rave i teie tūʻaro. Pour le vaʻa féminin et vraiment leur donner envie de pratiquer ce sport. ʻAita atu e fārahi tā te pupu ʻIhilani, ʻoia hoʻi te tūraʻi faʻahouraʻa i te parau nō te vaʻa vahine nō teie mau tau i muri nei. E i te pae o te tuʻeraʻa pōpō, ʻua hope inanahi nei te tuhaʻa mātāmua o te tataʻuraʻa nō te mau pupu nō te tuhaʻa hōʻē. ʻŌmuahia te reira nā roto i te haʻutiraʻa i rotopū i te pupu nō Vénus e ʻo Dragon. Tuʻeraʻa faufaʻa roa nō nā pupu e piti, teie mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e tō mātou ʻaito tūʻaro ʻo Désiré Teivao. E tuʻeraʻa faʻahiahia mau tā te mau ʻaito nō te pupu Vénus i hōroʻa nā te feiā mātaʻitaʻi i nā pō nei. I te tuhaʻa mātāmua o te tuʻeraʻa, 10 minuti noa i maʻiri te haʻamataraʻa, tē faʻaō nei ʻo Roʻoniu Tinirau Ariʻi nō te pupu nō Dragon i te rē mātāmua, 1 e ʻaore nā Dragon, haere roa i te hopeʻaraʻa o te tuhaʻa mātāmua. I muri mai rā, i roto i te piti o te tuhaʻa nō te haʻutiraʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻo Vénus i tōna faito pūai, tāna rē mātāmua, faʻaōhia i te 51raʻa o te minuti e Keahinui Brown, Manuariʻi Shan, te piti o te rē, e i te pae hopeʻa o te haʻutiraʻa, te toru o te rē, nā te pupu nō Vénus, toru nā te pupu nō Mahina e hōʻē nō Dragon, nō Kevin Barbe, e ʻere i te ʻoaʻoa iti rahi nei te manuiaraʻa mai, nō tāna haʻutiraʻa hopeʻa roa i roto i te pupu nō Vénus, inaha, i te matahiti i muri nei, e haʻuti atu ʻoia i roto i te pupu Tahiti United, nō te tataʻuraʻa rahi a te OFC. C'est un rêve qui devient réalité. E moemoeāraʻa teie, ʻaita atu e tautoʻoraʻa nō te feiā tuʻe pōpō, ʻia raʻe i teie tiʻaraʻa ʻaito ʻaravihi roa aʻe. ʻIa riro atoʻa mātou ei hiʻoraʻa nā te feiā ʻāpī. ʻUa ʻite mātou e ʻere i te mea ʻōhie, ʻia faʻaō anaʻe atu i roto i te mau tataʻuraʻa maitaʻi i te huru. Tītauhia ʻia vai tāhōʻē noa nō te mea e ʻere i te roʻo o te pupu nō Vénus ʻo tā mātou e amo, tō Pōrīnetia tāʻatoʻa ra. Et que l'AS Vénus, on va représenter tout Tahiti. ʻAreʻa rā, nō te pupu nō Dragon tei tohuhia i te ʻōmuaraʻa o te tataʻuraʻa, e ʻoia te ʻaito rahi nō teie matahiti. I muri mai i teie haʻutiraʻa, tītauhia i te matahiti i muri nei, i te faʻaitoito nō te vai noa i roto i te tuhaʻa hōʻē. On a raté. ʻAita e manaʻo rahi roa atu, e faʻaineine mātou i te matahiti e haere mai nei, e tāpapa mātou i te haruraʻa ʻāuaʻa. Se baser sur la coupe. Nō teie mahana hopeʻa o teie nei tataʻuraʻa nō te tuhaʻa hōʻē, ʻua tahua ʻo JT i mua ia Tefana, 16 rē nā Tefana, e ʻaore nā JT, Pīraʻe e ʻo Pueu, ʻua ʻaifaito nā pupu e piti, 2 e 2, Tamariʻi Punaruʻu, tei upoʻotiʻa i niʻa ia Central, 3 e 2, ʻāreʻa ʻo Mira, ʻua manuia ia i niʻa ia Taiʻarapu FC, e 5 e ʻaore. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te pae o te paʻiraʻa pōpō, ʻua faʻaū te pupu nō Pīraʻe i te pupu nō Tiʻarei i te pō mahana pae ra. I roto i te tuhaʻa mātāmua o te pupu nō Pīraʻe tei manuia mai, 25 rē e 23 nā Tiʻarei. Te piti o te tuhaʻa o te pupu ia nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rau tei manuia mai, 25 rē nā Tiʻarei e 23 nā te pupu nō Pīraʻe. I muri mai e pae tuhaʻa haʻutiraʻa o te pupu ia nō Pīraʻe tei upoʻotiʻa mai, Pīraʻe ʻo tē mau nei te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te ʻānaʻiraʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te taʻata faʻaineine o te pupu nō Pīraʻe, ʻo Alex Vaki, uiuihia e Oriano Tefau. ʻAipa terā haʻutiraʻa, mea ʻohipa rahi atoʻa, mea pupu maitaʻi tō Tiʻarei, teie nei parau, nā mātou e haʻarearea i te pae o te service, ʻohipa rahi ia mātou terā, tēnā pae teie pō. Teie nei, e aha tā ʻoutou fā nō teie matahiti? Tā mātou fā terā ʻoe i terā rē mātāmua, tā mātou ʻoe i te tau, e pupu ʻāpī teie, ʻua tauihia, ʻua taui i te tahi mau parau feiā haʻuti, pupu ʻāpī, e mea ʻoaʻoa roa. E tūraʻi te mau feiā haʻuti i ʻaravihi? E, tē vai ra hoʻi tā mātou mau feiā i faʻaea mai, tēnā Christophe Keitani, Mikey, tāna Tuiatori, nā rātou ia tūraʻi mai, e arataʻi mai tēnā mau feiā i taui iho nei. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou tei faʻaineinehia e te mau pupu pāpaʻi veʻa, e te feiā haʻapaʻo mātini, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre, ananahi ā pō, nā vai te ʻāreʻa nō tai haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī, ʻia maitaʻi i teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.